Шумбра ульть, эрзя! Мон Сыресь. Московонь историктне, конататнень ютксо мордвансетнеяк, лемдить Степан Разинэнь кепсетеманть «Крестьянская война». Мейсь истя? Сынст арась мелест кортамс политикань, раськень тувталтнэде, олячинь кисэ, лиякс ёвтан, эрькень кисэ тюремадонть. Течинь кортамотнес анокстамсто ловныя, омбоцеде ловныя Абрамов Владимирэнь, те Абрамов Кузьмань цёразо, ловныя сёрмадовксозо Акай Боляев и крестьянская война. Сонгак тосо полады Москов нудеень морамонть. Келя, те велень эрицянь тортингесь. Эзь истовто Московонь нолштамодонтькак. Рузокс ловноса. Несколько ранее, в начале XVII века, мордвины массово выступили на защиту единого московского государства, сыграв важную роль в изгнании агрессоров и восстановлении центральной власти. Те мордвань бобаскеть. Минь понгинек пезэнзэ Московонть кедензэ алов Казанень саемадонть мейле. Аламот содыть, тортингеденть, кона мольсь Московонсетнень каршо теде мейле, тюрсть татартнэ, эрзятне, ветькетне, весе вейсэ. Московось ульнесь эрзятнень туртов свал оккупантокс. Секс эрзятне истя эрязасто тукшность эсь таркатнестэ чилисема ёнов. Ведьгемень иень перть теде мейле минек велявтсть бардокс, озавлесть минек велетнес эрьва кодат баринт, боярт. Кемсисемце пингенть васенце иетнестэ велетнева кшнинь кастыцятне, кшинь кастыцятне, Москов масторонь андыцятне кулсесть вачодо. Те одкстомтызе кепсетеманть. Кандолазсо эрзятне нейсть единой московской государстванть центральной властенть марто вейсэ. Тёжа котосядт котоце иестэ стакачитне кундатовтызь стямо тюрема светкетнень, эрзятнень, татартнэнь, маритнень. Кепсетицятне совасть Эрзямасов, Ратор, Темников, Шацк оштнэс. Знярыя тёжа эрзятнень ветясть кочказь прявтнэ Москов Малков, Воркадин Ченков марто, кавто эрзянь алят Алоошонь буень Тепелёво велестэнть. Теке иень ожоковсто олячинь кисэ тюрицятне пачкодсть Алоошонтень, куродызь сонзэ. Чокшмелест ульнесь маштомс калавтомс кирдивети куронь кудонтень, пултамга каявксонь ловома документнэнь. Кавто иень ютазь ацамковонь ветеце чистэнть кирдивиень ушманвийтне маштызь ундокс раськень ушманкуротнень. Ульнесь саезь коцтнэ ушманоркестра марто. Теде мейле ульнесь раськень озксонь кардамо пансема тёжа котосядт 29 иестэ. Тёжа котосядт ниленьгемень вейксэце иестэ истя лемдявикс соборной уложениясонть ульнесь кемекстазь крепостное право эрзякс зярс а ёвтавияк. Велявтано Разинэнь кепсетемантень. Седе тов минь несынек, те ульнесь аволь велень ломанень тортинге, те ульнесь раськетнень Москов каршо тюрема. Эрзятнень, ветькетнень, татартнэнь, башкортнэнь, казактнэнь те ульнесь тюрема Московонсетень каршо. Рузтнэ се шкатнестэ арасельть, вал истямо арасельгак. Рузокс велявтомась ушодовсь Петра Первоень шкатнестэ. Ансяк ули мезе мейсэ мон ве мельсэ Абрамов Владимир марто. Тортингень прявт ветицякс минек таркатнесэ ульнесь Боляень Акай, аволь Михаил Харитонов, кода ёвтнить Москов кудонь историктне. Кепсетемань толось кирвайсь, зярдо Степан Разин ушманонзо марто тёжа котосядт сизьгеменце иень кизэстэнть сыргась Рав лейга веденть каршо. Ансяк ожоковсто сон ульнесь пек васоло минек таркатнестэ, Дон леенть чиресэ. Эрзянь Эрзянь таркатнесэ муевсть лият ушман тевсэ чарькодицят, конат кочкизь эсь прявтокс Акаень. Велявтано ушодовксос. Разинэнь Равга уемась тандавтызе Алексей Михайлович царенть. Сон кармавтсь эсь ушманвийтненень пурнавомс Саран ошсо. Ошонь гарнизонсонть сеть шкатнестэ уредсть кавто сядошка мурзат, сындест башка казаконь полк, косо уредсть кода татаронь, истя эрзянь казактнеяк. Тесэ эряви кортамс Мурза валдонть. Мурзатне ульнесть аволь ансяк татартнэнь ютксо. Се шкатнестэ Мурза ульнесь те уредиця дворянин. Пансть сынест кода модатнесэ, истя велетнесэяк эрицятнень марто. Казанень саемадонть мейле Московонтень топодсть ламо эрицят, конататнень ютксо ульнесть мурзаткак. Пек кувать весе минек модатне, кода Московоськак, ульнесть васняяк сырнень ордасо, мейле покш ордасо. Ламот мурзатнеде христианокс велявтозь полавтызь лемест. Ютксост лемтне Огарев, Карамзин, Булгаков, Сабуров, Апраксин, Тимирязев, ламо лияткак, весе лиссть ордань мурзатнеде. Сараношонь ушмантнэнь ютксо ульнесь Боляень Акайгак. Мон арсян сон ульнесь а вишкатнеде. Содась чарькодсь ушман тевентень. Мурзатне неть сядоиетнень перть эзизь истуто, кода Московось Казанень саемстэ чавсь нарьгась тесэ эриця раськетнень. Секс вадря мельсэ вейсэндявсть Разинэнь ушмантнэнь марто, тюремга царень ушман пелькстнэнь каршо. Сынь кундсесть изнясть Московсто кучозтнень, нельгезь нельгсть тюрема кедьёнксонть, пушкатнень, кивенть, палыпочтонть, порохонть. Натой седе тов, зярдо кармась само покш виесь, тескень ломантне эзть максо сынест ютамс Разинэнь каршо. Эзть ютаво Урусовонь, Леонтьевень вийтне. Ванстовсть Арзамасонь воеводанть Леонтий Шейсуповонь, теяк ордасто, царентень сёрмазо. Ошонть келя пултызь Батурлин, теяк ордасто, воеводанть дворян, дворянтнэнь марто керсизь, керсицятнень ютксо келя эрзят, ветькеть, марить, мартост келя помещикень ломатне, велесэ эрицятне. Лиси Шейсупов явсь раськень ушман вийтнень велесэ эрицятнеде. Лиси неть весе эрзят-маритне ульнесть ушмант. Кепсеть вийтне пекстызь Арзамас ошсонть пек покш царень ушман пельксэнть, кона эзь молеве, эзь молеве лездамо Барятинской воеводантень. Секс сонензэ савсь оргодемс Разиндэ васенцеде васенце тюрьмадонть мейле. Разинэнь сёрматне пачкодсть Равчирень эрьва ужонтень. Дон леень чирестэ састь казакт, конататнень ютксо ульнесть эрзятнеяк. Тескень мурзатне казактнень марто содазь-чарькодезь, пек куроксто вейсэндизь кепсеть вийтнень куротнес, куротнень полктнес, полктнень армияс. Ульнесть ламо ломанть, конат чарькодсть вадрясто ушман организациясонть дисциплинань кирдемасонть. Атамантнэнь ютксо ульнесь Акай Боляев, Максим Осипов, Семен Свищев, Василий Тимофеевич Серебряк, Федор Сидоров, Василий Федоров. Покш ушманкуронь ветицякс ульнесь Эрзямасонь Олёна, виев ды превей эрзянь ава. Кепсеть вийтнес капшасть казакт, стрелецт, пушкасто ледницят тюрема кедьёнксост марто. Таштамковонть кемгавксоце чистэнть Серебряк Василиень кендезэнзэ алов стясь апак тюре Урень, Карсун, Сурань острогтнэ. Седе тов одов тюремавтомо саизь Атемар ошкень острогонть. Те ош ульнесь, ялгат. Омбоце чистэнть Инзер ошкенть, Инсар, острогсто ломатне стясть Разинэнь ёнов. Неть тевтнедеяк кадовсь сёрма, косо явовить ушман вийтне лия ломатнеде. Ловноса. И Атемарского, Инсарского острогов служивые и уездные служилые ж и всяких чинов люди, татаровя и мордва и помещиковы крестьяне разных городов великому государю изменили. И с теми воровскими людьми вместе к Саранску городу подступали сентября 19 числа с утра до вечера и Саранск взяли того же числа. Нейдяно, одов явить помещикень уретнень, эрзя татартнэде. Саран ошось теевсь кепсетемань прявт ошокс. Од воеводакс кочказель Яков Никитинский. Пекстамо кудосто нолдазель Федор Сидоров, кона нейке эсь ушманкуронзо марто совась чополтошонтень, косо вейсэндявсь Олёнань ушманонзо марто. Те вейсэндявксонть ульнесь сисем тёжа тюрицят. Од вийсэнть ульнесь саезь кадомошось. Михаил Харитонов сядо казак марто сыргась Сараношто Инсар ошкентень, мейле Пенза ошов. Тосто Василий Федоров атаманонть марто вете тёжа ушманонь ветязь тусть Шацк ошонь саемас. Эрзямасонь, Алоошонь уездтнэсэ кепсеть вийтнеде теевсь кирдий ушман вийтнеде седе ламо. Теке шкастонть Барятинский князесь Симбирск ошсонть изнизе кемнилее тёжат вийсэ Разинэнь ушмантнэнь. Сонсь Степан ульнесь тармозь, ранязь керявксо. Сон саинзе казактнень, конататнень марто сась Донсто ды тусь Равга веденть мельга. Те ульнесь пек покш ильведевксэкс. Те шкастонть минек таркатнесэ пурнавкшность ниленьгемень тёжа вейсэндязь ве кедьало тюрицят. Сынь эзь сод, эзь сода Разинэнь туемадонть, секс Боляень Акай тёжа ветесядт ломань марто сыргась лездамо тензэ Симбирск ёнов. Теке шкастонть ожоковсто пурназель вете тёжа вийсэ ушманкуро, кона вете пушка марто сыргась Арзамас ёнов, Долгоруковонь пизэнть саемга. Ветясь эйсэст Семен Свищев. Акаень ушманвийтне кайсть молемстэ. Урень ошкень пашкоде Урень ошкентень пашкодемстэ кедьалонзо ульнесть сисем-кавксо тёжа ушмант. Тесэ ожоковонь 24 чистэ ютась тюрьма Барятинскоень марто. Изнямось эзь тополе киненьгак. Царень кискась велявтсь Сибирскоев, боляенсетне потасть Урень ошкестэнть. Виев пурнамодо мейле, виень пурнамодо мейле Барятинский одов сыргась Боляень Акай каршо. Ансяк вийтне ламолгадсть Акаеньгак. Ней кедьалонзо ульнесть кеветее тёжа ушмант, кемгавтово пушка марто. Неть вийтне аштесть Барыш леенть вить чиресэнть. Даволковонь котоце чистэнзэ Акай казаконь кавалериянть ютксо каявсь Барятинскоень авангардонть лангс. Царень полктне эзть айшкеве, эрзятненень савсь потамс Кондратка леенть томбалев. Боляень Акай ульнесь тармозь тюремасонть, ансяк кадовсь эсь ушмантнэнь марто. Тосо, арсетяно, кармасть учомо лездыцят Сараношсто. Кото чить аштесть ушманвийтне карадо-каршо. Акай свал ульнесь сехте стака тюрематнесэ. Сон сакшнось мельс ушман тевтнеде. Сонзэ каршо ульнесть сехте покшт кежтне царень вардотнень пельде. Сонзэ сехте пек нарьгасть кундамодо мейле. Секс чарькодеви, сон ульнесь прявтокс ветицякс, сон ульнесь кочказь ломантнесэ. Секс арась кавтолдома, сон ульнесь инязорокс. Илядо пеле те валдонть, Акай ульнесь эрзянь инязорокс. Сехте пек тень каршо пижнить ломанть, конат зярдояк киньгак эзть кочкакшно, сынь весе пингетнень перть ульнесть вардокс. Даволковонь кемгавтоце чистэнть Барятинский ушодызе атаканзо. Тюремась ульнесь пек виев. Царень ушманвийтнень ульнесть седе паро тюрема кедьёнксост, седе ламо пушкаст, ушмантнэдеяк ульнесть седе ламо. Ансяк кепсеть вийтне кирдевсть. Те ульнесь аволь ошмо, те ульнесь вадрясто пурназь вейс армия, конань ветясь ушман тевсэ чарькодиця ломань. Теке вийтне ульнесть а вейкеть. Савсь потамс Ордат ошонть ёнов. Ютамга Раторонть трокс, керш чирес. Барятинский тусь Ратор ошонтень учомо од вийть Казаньстэ, Долгоруковонь пельде. Теке шкастонть Акай, кунсолодо, ютавтсь мобилизация Эрзямасонь, Раторонь, Атемаронь, Саран ошонь буйтнесэ. Гизайтне чинь-чоп ардтнесть пиксэст тюрема кедьёнкст, торот, сялгот. Саран ошсо витнесть, путнесть нурдос пушкатнень. Ацамковонтень царень ушмантнэде пуромсть пек седе ламо кепсетема вийтнень коряс. Сынь нельгизь кадом ошонть, ошкенть, чополт ошонть, нилете-ветете читнестэ тосо ульнесь пултазь Эрзямасонь олёнамок. Эрзянь модатнесэ вейсэндявсть 30 тёжат царень ушмантнэде. Боляень Акай кедь ало пурнавсть 20 тёжат ушмант, 20 пушка марто. Ютксост Елушев бажатонь эрзянь казактне. Зярдояк истямо вий эзь пурнавкшно кепсетематнень эрямопингесэнть. Акай апак пеле сыргась Ратор ош ёнов, косо кирдевсь Барятинскоень ушманпелькстнэ. Тургенево-Баево велетнень вакссо Акаень авангардось вастовсь Панинэнь ушмантнэнь марто. Тюремасонть царень ушмантнэ ульнесть потавтозь Баева велентень. Сынст идинзе Барятинскоень ушманвийтнень самозо. Самось. Царень кавто армиятнень вейсэндямост Боляень Акаень эзизе тандавто. Тургенева велесэнть мольсть анокстамот меельце тюремантень. Ацамкомонь кавксоце чистэнть сон ушодовсь. Кепсеть вийтне ульнесть изнязь. Кавто чинь ютазь Барятинский Панин марто сыргась Саран ош ёнов. Молемстэ пултасть велеть, чавсть ломать. Отяж велесэ, Чамза велесэ. Ульнесть нарьгазь чавозь ламо тёжат ломать. Эрзямас ошсонть ульнесь маштозь кевейке тёжа кепсетемасо пельксайтят. Московонсетне пек теде эзть сёрмадо, ансяк тосо ульнесть лия мастортнэстэ эсь сельмсэ неитят. Ловнан. Место сие являло зрелище ужасное и напоминало собой преддверие ада. Вокруг были возведены виселицы, и на каждой висело человек 40, а то и 50. В другом месте валялись в крови обезглавленные тела. Тут и там торчали колы с посаженными на них мятежниками, из которых немалое число было живо и на третий день. И еще слышны были их стоны. Йоган Юстус Марций, немецесь, диссертациясонзо сёрмады. Тех, что попались живыми в руки победителей, ожидали в наказание за государственную измену жесточайшие муки. Одни пригвождены были к кресту, другие посажены на кол, многих подцепляли за ребра багром. Но никого не наказывали строже, чем казаков эрзян, если не считать некой женщины, которую сожгли. Те сон Олёнадо. Ульнесь маштозь истожазь эрзя раськень кеменце пельксэзэ. Кементь ламо велеть ульнесть пултазь эрицятнень марто. Эрзямас вакска, Саранош перька велетне ульнесть пултазь. Седе тов не таркатнес ветясть ломать лия таркатнестэ, татарт, Московонь уреть, лия раськеть. Те вана добровольной вхождениянть ансяк вейке эпизодтнэде. Ацамковонь кемготовоце чистэ Акаень муизь Костяшева велесэнть. Велесь ульнесь пултазь. Бажат Елушев эрзянь казактнень прявтонть саизь эрзянь Чугыр велестэ. Сеть читнестэ сон ульнесь повазь Сараношсо. Акаень ускизь Якстере Слобода ошонтень. Секе чистэнть сон ульнесь маштозь. Палачось керинзе сонзэ кедензэ, пильгензэ. Эрзянь таркатнесэ кепсетевсть ниленьгемень тёжашка ломанть. Ало ошсто Казань видьс саезь сядошка тёжат. Те ульнесь алкуксонь, течинь валсо нациятнень олячинь кисэ стямо, тюрема. Сехте пек палсь эрзянь толось. Теде мейле раськетнень туртов кардызь Гизай тевенть, истя пельсть московонсетне. Акай Боляев эсь тевтнесэ невтизе, сон ульнесь Разин ды седе виев, седе превей, седе кеме ломанекс. Вейкеяк феодал сонензэ башка эзь стя кепсетитнень юткс, кепсетицятнень юткс. Разинэнь сестэ изнизь ушманонзо марто пек шождасто. Тень пингстэ колмо ковс пезнасть эрзянь алянь ушманвийтнень кирдевемас. Нурька шкань кувалт Акай кенерсь теме армия, кона тюрсь царень регуляронь ушманвийтнень марто. Пансь ушманвийтнень каршо, пансь, изнясь эйсэст. Нама, истят кортамотне а вечкевить ды зярдояк эзть вечкеве московонсетненень. Таго мезе кармасть сёрмадомо меельце шкатнестэ. Тесэ арсян эряви ёвтамс, ламо мезе течинь кортамосонть саезь Абромов Владимирэнь статьястонть Акай Боляев и крестьянская война. А кирдеван, ловноса меельце абзацонть оригиналсто. Однако настоящая оценка народному вождю и одному из самых ярких деятелей освободительного движения в нашей стране, думается, еще не дана. Неосознаны масштабы его подвига и даже имя его мало известно широкому кругу читателей. Акая Баляева еще ждет слава, и мы надеемся, придет время, когда в Саранске, на его родине, будет сооружен памятник, может быть, не такой огромный, как Салавату Юлаеву в столице Башкортостана Уфе или Мусе Джалилю в столице Татарстана Казани, но достойный национального героя и родившего его народа. Цитатась прядовсь. Сюконятано тонеть, Владимир Кузьмич. Виде, сы шка, зярдо эрькев Эрзянь Масторсо, олячив Эрзянь Масторсо, карми путозь алкуксонь питне эрзянь ине ломатненень, Боляень Акайненьгак. Вастомазо. Эрзянь ломантнень виест пурнамат, Кирдик валот марямизь лездат. Эрзянь ломантнень виест пурнамат, Кирдик валот марямизь лездат.